us, the people who believe that President William Ruto does not deserve a second term, and that the message we have cut. Watinda ata mwĩthukĩĩsya? Nĩ wakwambĩlĩlya matukũ 3 ma mwei wa 8 mwakanĩ wa 2026, nĩ saa 1 wa wĩoo, saa sya ũkwata itho ya maũvoo kũlika mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Nĩna wĩkwatyo mwĩthukĩĩsya kana watinda nesa kw'onthe kũla watindĩla na ũkĩthingĩa na ũthokya nthĩnĩ wa itho ya maũvoo kũlika saa 1 wa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nzama nene ya ngwatanĩo ya syama ya Azimio la Umoja One Kenya Party nĩyatwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya va mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala kwa vamwe makwatĩanĩa vata wa kwĩsyũlya ĩngĩ weũ na kwĩvanga mbee wa ũnyuvani wa mwaka wa 2027. Ũũ nĩ kwĩanana na ũtũmani ũla wasomwa nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩsu ya Azimio, Caroline Omondi, ĩtina wa ũmbano ũsu ũla watongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, vala mametĩkĩlya Fred Matiang'i, Lenny Kivuti na Peter Munya nzamanĩ nene ya ngwatanĩo ĩsu ya Azimio. To reorganize the party structures, the various organs of the party, as well as to move forward with the rebranding of the Azimio coalition. Secondly, the council made a decision to admit two new members into its ranks. That is His Excellency Fred Matiang'i, His Honorable, I mean, the Honorable former Governor, His Excellency Peter Munya, and Honorable Senator Lenny Kivuti to become the new council members. So there are three new members to the council. And thirdly, the council also made a decision to invite one of our founding members, DAP Kenya Party, to rejoin the coalition. And subject to their internal processes, the party leader, His Excellency Honorable Eugene Wamalwa, is here. He has confirmed they will be doing so. And finally, the council resolved to invite Umoja na Maendeleo Party, PDP Party, and the Democratic Party to become members of the coalition. And their respective party leaders are here, and they have also confirmed that, subject to their internal processes, they will be joining the Azimio coalition. Thank you very much. O ta ũu mũtongoi wa ngwatanĩo ĩsu ya Azimio, Kalonzo Musyoka, nĩwanengwa lingĩlĩa ya ũneenany'a na atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũvingani ala mena mwolooto ũmwe wa kũmũvetanga President William Ruto nthĩnĩ wa ũthũani kana ũtongoinĩ nthĩnĩ wa ũthũani ũkĩte wa mwaka wa 2027. Making important decisions as we go forward. We are also, the party leader was given the mandate to engage other like-minded political parties, because we all recognize that time is of the essence. We have entered the election year, and so we are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to, again, re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is, of course, our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua, PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand and as we get together. And of course, also, we are talking to Linda Mwananchi. So we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party. Nguma syonthe nĩ kyathĩanĩo, ũw'o wa w'o, itho ya maũvoo. Itho yĩĩ noyo yoka yĩũsalukĩlasya maũvoo makĩtĩka oou. Rose Mbithe na mwanae Chris Mulwa, ũla meũkonany'a na kĩkw'ũ kya Doctor Victoria Mutiso, meendeea kũsiĩĩwa lũmanĩ kwa kĩlungu kya mĩthenya 21, kavindanĩ ka maovisa ma volisi maendee na kwĩka ũkunĩkĩli ũkũnya kĩkw'ũ kĩu. Kavindanĩ o kau namo esilwa angĩ elĩ ala meũkonany'a na ũaani ũsu, ala nĩ Angela Mulwa na Nelson Masiga, makamanya kana nĩmeũlekw'a vu mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala ngalĩkonĩ ya ũsikatani yĩkwenda o ta ũu asu masiĩĩwe kwa kĩlungu kya mĩthenya 21. Asu me elĩ manaĩ kĩũmbĩnĩ me na ngalĩ ĩla ĩnoothiwe mũsyĩ kwa mũtũtia Doctor Victoria Mutiso. Twĩsonga na mbee nĩ kana mũmbunge wa kĩla mbunge kya Mũkũrũĩnĩ John Kaguchia eĩkwatw'a ũsitakiwa na mavĩtyo ma ũtũli wa mĩao ya ũnyuvani kumana na ũneeni wake ũla ũnaumisye vo mũthani wa Wathanthatũ wa kũmekĩa wia ene nthĩ ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ wake President William Ruto. Mũmbunge ũsu eĩ kĩũmbĩnĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ maovisinĩ ma kĩsese kya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kya Royal Media Services vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala waandĩkĩthya maũvoo na maovisa ma ĩsalũ, na kwa oyu ũendee na ũsiwa kĩsesenĩ kya volisi kya Kamukunji kĩla kĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. O na ũu wĩ o vo, kwĩkĩwa mbĩnĩ kwake nĩ kwaumanĩwa nĩ atongoi ma kana nĩ atongoi na mawakili make ala maweta kana o na nĩmasiĩĩwa maimwona. Done by hooded, masked, armed men. I mean, more than 40 of them, more than 15 Subarus and double cabs, and then this is being executed at night is definitely something which is suspect. After Kaguchia was arrested by Mr. Kadie, so instructions were firm that we should not access our client. So even as we address the media at this time, we have not been able to access him. We do not know of his whereabouts. Tunawezaje ongea mambo ya 2060 na 2030 ilikuwa imesemekana ya kwamba freedom of speech na freedom ya kuwa Mkenya, it is going to be guaranteed, na huku kuna magari kama 30. Hao watu walikuwa wamejipamba kama wahuni, na sasa ati kwa sababu mtu amesema jambo moja ama lingine, ikawa sasa lazima atafute usiku kama mwizi, hata sijui ni mwizi wa nani. Athiani FM. Mũkũni wa mũtalisa mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Raphael Nzau Lucky, nĩwenda nzama ya ũw'o na ũandĩthya wa ene nthĩ ya NCIC ĩmose matambya ateti ala makĩie ũneena ndeto sya kũete mũaanĩko katĩ wa mbaĩ sya nthĩ ĩno ya Kenya. Aineena na itho ya maũvoo, Lucky asya kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona ateti maendee na kumya maũneeni asu na mayĩkwoswa matambya nĩ nzama ĩsu ya NCIC. National Cohesion Body, we are not taking up our watu. Nataka kuona watu wameshtakiwa. Nataka kuona watu, yani, the mood and the environment ikuwe very controlled by that body, ndio watu waweze kupiga kura bila wasiwasi. Tumeletewa wasiwasi sababu ya matamshi mabaya, matamshi ya hatari ya viongozi wetu na viongozi wengine hata wako serikalini, lakini hatuwezi control ikifanyiwa na watu wa National Cohesion. Bodi ya National Cohesion, ajibikeni, mko kazini, mnalipwa na pesa ya ushuru ya wananchi wa Kenya. You need to serve them. Tumeona hata watu wanaongea, mtu anatusi tribe mzima. Lucky o ta ũu nĩwathingĩla kana mũtongoi ũla wĩ mwanyanĩ mũseo wa kwovosya nthĩ ya Kenya, Kalonzo Musyoka, na ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya maĩlĩte ũmũkwata mbau kenda ovosye nthĩ ĩno ya Kenya. Daktari ndio ako mbele zaidi, na tunajua hii kushinda mnamtishia ati kuja serikalini, sijui ati, "Oh, Kalonzo utaacha, Kalonzo utatema." Hiyo ni mshtuko ya serikali ya UDA, na Kalonzo anaenda kuwashinda, mpende msipende. Kenya, Wakenya wameamua, na wacheni kutishia Kalonzo maisha ati akuje kwa UDA. Hatuwezi kubali kiongozi wetu akuje UDA, akuje kuchafukia huko. Machafuko mko nayo ni mengi, watu wetu wanahangaika. Kama unataka kura za Wakenya, of which huwezi pata, maji yashamwagika, hayazoleki. Tafadhali rais, wachia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aingie usukani, aende kukomboa Kenya. Athiani FM. Manasi sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta meyambĩĩsye mũkomo wa ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ ĩtina wa ũneenany'a wa kũtata kũsiĩĩa mũkomo ũsu kũema ũsyaa matunda. Maineena na itho ya maũvoo, manasi aa maasya kana silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩimanenga mawatho na kũema kũmeanĩsya vala mekwenda mambatw'e ndeve na kwongelwa mautĩĩo mĩsalanĩ yoo. In KNH is a discrimination even within the institution, because we get, it has a disparity to those in the clinical side, especially nurses, and those who are in the non-clinical. Our nursing service allowance has been pending since 2017. We had a meeting with SRC and they gave us guidelines on how we should go about it in the last CBA. We put it in our CBA and it has not been honored. When we went back, they gave us a letter that literally declined anything in our CBA. Athiani FM. Alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ nĩmaleana na mũtalatala wa kwenda ũtheesya myaka ya ũthũmũĩa wĩa ya alimũ asu kuma myaka 74 nginya myaka 70. Maineena na andĩki ma maũvoo, alimũ asu maweta kana ĩtambya yĩu yĩete mathĩna ma alimũ nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ na ala me na ũtũĩka nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ, na ũu kũvĩngĩĩsa kĩsomo kya amanyĩw'a ala me nthĩnĩ wa imanyĩsyo isu sya ĩũlũ. Lowers the retirement age of professors from 74 years to 70 years, and that of senior lecturers and other academic staff from 74 years to 64 years and below. This policy will trigger mass layoffs of academic staff with devastating consequences. I mean, where are we going as a country? We want to kill the education sector. There are programs that cannot pick. We have programs that actually have two already, only two professors remaining, two lecturers remaining in a particular program. How will you launch a program with two professors? Now, both of of them will retire. Are we saying we are going to close these universities? Government must take action. All these people here are PhD holders. They can tell you how long they have taken to get their PhDs. So for you to move from one grade to the next, you might even take 20 years. So we call upon Public Service Commission to get back into their books and understand how university systems work. Athiani FM. Mũĩmi ũmwe kuma ndũanĩ ya Vo, ĩla yĩkũya kĩvalonĩ kĩnini kya Mũkaa Kĩbaũnĩ Ũkambanĩ wa Mwala kũya kaũndĩnĩ ya Masakũ, aendee na ũtala wasyo ĩtina wa mbũlĩli ila itina ũmanyĩkana kũvithũkĩa kyũũ kyake na kũtoloka na ng'ombe ilĩ, vala ũendee na ũkũlya ene nthĩ mamũtetheesye kũmantha ng'ombe isu, na vala o ta ũu maovisa ma ũseseei makũlw'a meyoveka vyũ ũkũlĩ na kũtwaĩsya mĩsao kũmekĩa mbĩnĩ andũ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko sya kũmathamasya ene nthĩ na kũmoyĩa indo syoo isionĩ isu. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Malukambwa na livoti ĩsu. Isu syũiwe ayĩelesya ũndũ ũvikie kyũũnĩ kyake na kwĩthĩa ng'ombe ii syake ivingũĩwe nĩ andũ matesĩwe, na vala ũkũkũlya kũtetheew'a kũimantha. Etha nĩ mũeni wa Ngĩndũ kuma Mũkaa sub location, na nĩnaisye ng'ombe. Neamũkie o kwakyanĩ saa 12, nathi neethĩa ng'ombe syakwa ivo nivingũĩwe, na naatĩĩa na nambĩĩa kũmantha na kũka kũvika masaa asu tĩkwetwe kũmantha, na tũinesa ũsyona. Na nĩkũlasya o vatonyeka, o kwa ndũnyũ kĩvathũkany'o, ethĩa ve vandũ syĩmbwa syoneka, nĩ ng'ombe nziũ na mwana wayo o mwiũ, no ta meanene nĩ ng'ombe o nima. Ethĩa ve vandũ syĩmbwa syoneka o ndũnyũ, nĩsyaĩw'e, kana o vandũ syĩmbwa syovetwe ivithĩtwe, nũndũ o na yu tĩkwetwe kũmantha. Nĩ ng'ombe nga syelĩ, ng'ombe na mwana syelĩ nĩ nga. Nake ũmwe wa ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩbaũnĩ aineena kũkonya syĩko sya ũng'ei wa indo, nĩwakũlya maovisa ma ũseseei kĩsionĩ kĩĩ meyoveka vyũ ũkũlĩ kũsyĩmana na ala meũtwaĩĩsya ũng'ei ũũ makomanw'e na mĩao. Ithyĩ ta ekali ma Kĩbaũnĩ, twĩkũlasya ũng'ei ũsu ũendee isionĩ sitũ sya kũya ng'ombe. Twĩthĩtye thĩna wingĩvĩtu. O silikalĩ tũsyaĩĩsye, ethĩwa nĩ ng'ombe ĩtonya oneka soko ĩte kũeleeka mwene, nĩyaĩle kũatĩanĩwa kwa kameme, kana wĩthĩe andũ asu mamyona nĩmatonya kũkũna simũ, isu mwene akamantha ng'ombe syake. Nĩ ng'ombe syĩ nima ilĩ. Ng'ombe nima yĩ na mwĩĩtu wayo nziũ, syumĩte ũtũinĩ wa Vo, ĩla yĩ Mũkaa sub location kwa Mbaa Mũtwi. Kũu ng'ombe isu syaatĩanĩwa ethĩwa vatonyekana syoneka vandũ kana wĩthĩe mwene nĩwatetheka. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma kĩsionĩ kya Vo Kĩbaũnĩ, Ũkamba wa Mwala, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Mbua. Athiani FM. Kuma mwambĩĩo wa mbaĩ kwaĩ Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Ũendee na kwĩthukĩĩsya itho ya maũvoo kwa liku ũmwi wa wĩa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Itho yĩendee na kũsalukĩlya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩthũkũmanĩ kya mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya, na nĩ wa Ilovi. Na amwe wa ekali ma Masivyo ila kũya Ũkambanĩ wa Mwala kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩmenda mũvĩa wa kũthũima waĩlu wa syĩndũ vamwe na mĩvĩa ĩngĩ ya silikalĩ ya kwĩka ũkunĩkĩli ĩlikĩlĩle katĩ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana kũsyĩmana na nzovi ila memwĩkonany'a ta ite mbailu na ĩkũthooew'a kĩsionĩ kya Masii, na vyũ ila kũya Ũkambanĩ wa Mwala, nzovi ĩla meelesya kana ta ĩlikĩlĩĩlwe kana ta yĩendee na kwananga amũika na mĩsyĩ kĩsionĩ kĩu. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Malukambwa nĩũtwĩnĩa ripoti ĩsu. Sia kya Vyũlya na Masii Ũkamba wa Mwala maineena na itho ya maũvoo nĩmakonya viasala ngũne mũũngũ ya ũthoosya wa nzovi ĩla meweta ta ĩte mbailu ta yĩkinyĩe mũno kĩsionĩ kĩĩ kya Masii, ũndũ ũla yu meũkũlya mũvĩa wa kũthũima waĩlu wa syĩndũ vamwe na mĩvĩa ĩngĩ ya silikalĩ kũlikĩlĩĩla kũkitana na ũthoosya wa nzovi ĩĩ ĩla ĩngĩ meweta ta yanangĩte mũika. Ithyĩ ta ekali ma Masii na Mwala, twĩ na ũthatu mwingĩ mũno nũndũ wa maũndũ ala maendeea Masii, na mũno ũtandĩthya wa ũkĩ, ũla ũthooaw'a kw'o Masii. Ũkĩ ũte na PO box yũkĩtũtesya wa mũthenya mwaũ, maũseũvĩsya koti na nduka na ĩtũtesĩ. Twĩ na ũthatu mwingĩ mũno nũndũ wa kwĩthĩwa ũkĩ ũsu nũtwanangĩie syana, kwĩla ũtekũeleka mũndũ ainywa, angĩ mũndũ kũnywa ũkethĩwa na ndeimanya. Na twĩ na woo mwingĩ mũno nũndũ wa ũtandĩthya ũsu meũtandĩthya ũkĩ ũsu ũtemwĩtĩkĩlye, na ũkĩ ũtekũeleeka Masii. Ũkĩ ũũ wĩtewa ũkesa kwĩthĩa ndũmanya ũla mũseo na ũla mũthũku. Ithyĩ result ila twĩ nasyo, nũndũ twauma kwa OCPD na OCS ma Masii, matw'a mai na evidence, na ũkĩ ũũ wasiw'a wĩoneka wĩ mũseo. Ĩndĩ yu evidence yitũ andũ ma Masii, syana ite na ona stima, imwana nithelile, na eĩtu onamo mai kĩndũ makwatya. Yu tũi na schools, tũikethwa na ECD schools, na kĩla kĩ na woo mũno vyũ, nũndũ ala meũta ũkĩ ũsu nĩmesĩkĩe, na nĩmeũseũvĩsya ũkĩ ũũ kũũ nyũmba syĩ ĩtina, na mena mandevoti moo. Nĩmakũlya maovisa ma volisi ma Masii malikĩlĩĩle kũsianĩa na ũthoosya ũũ wa nzovi ĩsu meũweta ta ĩte mbailu, na ĩma nĩmanengana kĩlungu kya mĩthenya mũonza kwa mĩvĩa ĩĩ ya silikalĩ kwosa matambya ala maĩlĩte eti yu matwaĩĩsye maandamano na kwananga nzovi ĩsu. Na twĩkũlya silikalĩ ya Masii, Masii Police Station, matetheesye ũvetanga ũkĩ ũsu Masii. Ũndũ wa kwĩthĩwa ũkĩ ũsu nũthĩnisye andũ maitũ Masii, na watwanangĩa andũ maitũ ma syana, syana sitũ, iveti sitũ, na aũme maitũ, andũ maikwĩnũka. Syana sitũ sikwĩnũka, syĩnũka kũikya, kana wailokota kũya nzĩanĩ, nũndũ wa kwĩthĩwa nyie ũkĩ ũtekũeleeka. Na ũndũ ithyĩ tũiũmanya kĩla mũseo ũla mũthũku, silikalĩ nĩwĩsĩ, twĩkũlya kwa ndaĩa, polisi ya Masii Police Station matũtambatangĩe ũkĩ ũsu, na mũno mũno silikalĩ ya kaunti o nayo, ĩla nĩũnengana license ya ũthoosya wa ũkĩ, mĩnenga andũ ala maĩlĩte, mĩnenga andũ ala maĩlĩte kũthoosya ũkĩ. Tasya ũkĩ ũkanenga ithyĩ andũ ala mamina ũkĩ, Kenya Bureau of Standards, Kenya Revenue Authority, police, nũndũ ĩtamũtavya. Kuma Monday, nĩtĩũkwata ũkĩ ũsu w'onthe, tanengane notice. 7 days. Monday yĩivika, next week Monday. Tũkethwa u, twanange maũkĩ onthe. Ũla ũkũawa, ũkwovwa, ovwe, na nyie ngethwa vu. Ngĩripotia itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma Masii, ũkamba wa Mwala kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Wa itho ya maũvoo kũliku saa ũmwe wa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM, nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene. Mbaĩ ĩno ya Mũkamba ĩsalukĩlaw'a nĩ itho ya Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Athiani FM, wasya witũ.